Qual è per te l'importanza dei linguaggi artistici a Cagliari? Deu si bollu nai una cosa, chi est unu slogan, chi est custu, Make art dangerous again. Est unu messàgiu a bosatrus po po no si lassai amasedai. Siais arestis, no pentzeis cumenti si nant de pentzai. No fetzais su chi si nant de fai. Circai de pentzai de manera diversa, originali. E no pongais in menti a su chi si nant de fai poita est bonu e giustu a ddu fai. Pentzai de ddu fai de atra manera a sa manera de bosatrus. Poita de is ideas artisticas e creativas ndi bessint sempri solutzionis originalis, noas, essidas particularis, chi si serbint a arrangiai is chistionis nostas. E no pongais in menti a chini si narat eh teneus atra cosa 'e pentzai prima de sa cultura, atru che artistico e cosas diaici. Funt sciollorius. Is chistionis nostas nosu no ddas eus a arrangiai mai chi prima no imbisteus in cultura. Poita, torru a nai, de s'idea creativa e artistica ndi bessint is essidas originalis chi arrangiant is chistionis nostas e arrespundint a un'atru abisongiu puru, che no est sceti su s'abisongiu de traballai ma finas de donai gosu a is sentidus de s'omini, de s'allirgai su coru, de s'arricai, de si fai bivi in unu mundu prus bellu. E custa est una de is fainas prus nobilis de s'omini. Perfetto, grazie.